Hola, y no sin moscas. Chicken. Chicken con moscas porque hay un picote. Ahora sí. ¿Qué es eso? Soy yo el pollo mosca. Ah, hola, pollo mosca. Hola. ¿Cómo está? Bien. Dinos, está haciendo mucho calor en Chihuahua. ¿Cómo está en su país, su estado, nación o lo que sea? Parece que me estoy comiendo el metal, mira. Ok. Estoy así porque me dijeron de que iba a participar en el fútbol. ¿En el fútbol? Sí. Pero trae, bueno, olvídalo. ¿Traigo qué? ¿Manos verdes? Sí, podría hacerse. ¿Dónde está el campo de fútbol que no lo veo? Turut. Aquí está. ¿Es el estadio? Sí, el mejor estadio que vi. ¿Ahí juegan las Chivas? La Champions. La Champions. La Champions. La Champions. La Champions. Ok, vamos. ¿Le invitaron a jugar? Sí, pues obvio, ni modo que vine aquí nada más para Pero usted ni cagar. juega bien, juega acá. ¿Eh? Usted es muy malo para jugar. ¿De qué dijiste? Digo que es muy malo para jugar. Oye chicos, encontré un Chernobyl cupcake. ¿Chernobyl hotcakes? Cupcake. Ah, cupcakes. Ay, qué rico se ve. Se me quema. ¿Cómo hacerlo? Qué rico. ¿Está rico? ¿Y mi efecto especial? ¿Dónde está? El de Coco. No. ¿Por qué no me crees el pico? Ay. ¿Por qué? ¿Ya tiene grande? No, pero más grande. Como hasta acá. Uy. Hola, de corte. Digo, Ay. veamos quién está aquí adentro. Hola, señor. Hola. Y no es la música que está allá, es que... Hola, ¿qué está quiere? sonando. ¿A qué viene aquí? A jugar, obviamente. ¿Viene a jugar? Pues obvio. ¿Quién lo invitó? ¡Usted! Ay. Bum, bum, bum. Bueno, si no me recuerda lo que... ¡Ah! Bueno, ahora sí, chicos, a quemar iba a decir. A jugar a la Champions. ¿Por qué está bailando un perro de aquel lado? Es una foto. Es una foto. Oh, Ok, no, vamos a chicos, jugar. parece que se nubló. Se nubló, vamos a jugar de noche. Y aparte está lloviendo. ¿Cómo que está lloviendo? Allá aquel lado, ¿no? De tu lado. ¿No? Oigan, ya empezó a llover. Ya se cancela el juego por falta de agua. Vamos a jugar, chicos. ¿Lloviendo? Sí, acuérdate que también en los jugadores de la FIFA también llueve jugando. Pero el agua está mojada. Pues obvio. Voy a mojar. Y adivinen contra quién vamos a jugar. ¿Contra quién? ¡Kane! ¿Qué hace? Indiscutible. Kane, ¿cómo saliste de tu mundo? Se supone. Salí de mi circo. Pero ¿cómo Me logra- invitaron a jugar este juego. ¿Cómo lograste salir? Me invitaron y fueron por mí. Y vine. Se supone ¿Por que qué? ¿Tienes miedo de se enfrentarme? supone que tú estás en otra dimensión, en algo en donde tú no puedes salir. No, sí pude porque... ¿Saliste de las gafas Porque virtuales? Thanos me mandó un portal. ¿Cómo que saliste de las gafas virtuales? Sí, Thanos me mandó un portal. Hijo. No, saliste de las gafas virtuales. Ah, sí, esas cosas virtuales. Me dijeron, me había enfrentado a una mosca hedionda que anda por allí. Vénsela. Métele 10 goles, me dijeron. Tengo la pelota. Oh, no, chicos. No, que no hay en la portería, ¿no hay o qué? Sí, ahí está. ¿Dónde? Portero, detengo. Ah, ¿tienes portero? Sí. Ok, lo voy a golear. Voy a meterle un gol. No, le metí un gol. Dispara. Ah, ¿dónde quedó la pelota? ¿Ya le metió el gol? Acá está. ¡Gol! Salió buena. Así yo voy a por tu portería. ¿Qué? Portero, tápala. Toma. Quítese. No te dejo pasar. Portero, deténla. Ay, no. Dispara. ¿Cómo que disparo? ¡Un ¡Gol! gol! Quítate, portero Ay. inútil. Oigan, eso es falta, me pegó. Sí, no me cuenta. Faltero Moai. ¿Ya sé quién? ¿Qué tarjeta es? Es tarjeta amarilla para pegar al portero. Al portero no se le puede pegar ni tocar. ¿Y eso qué es? ¿Un portal o qué? ¿Qué es eso? Tarjeta amarilla. Ah, tarjeta amarilla. Si es tarjeta azul, es que No, roja. es que no hay roja aquí. Ah, Si es tarjeta azul, es que te vamos a sacar. ok. Voy a meter otro gol. Sí, ahí voy. Otro Tengo la gol de... pelota, pero Otro para- gol de Kane. ¿Por qué voy a mi portería? Ay, no. Oh, no, chicos, ¿qué es esto? Sí, voy a meter un gol otra vez. Ahí voy. Dame esa pelota.
Dame esta pelota que voy. No se llevó, Ay. se llevó el equivocado. Upsi, fallos técnicos. Ay. ¡Gol! ¡Autogol! No. ¿Autogol? No, lo metí en tu portería. No vas a la portería, Kane. Ahí Ok, está no mi te menso. portería. ¿Qué pasas, menso? Estamos 2-1. No, yo creo que fue. Yo le voy a ¡No! Kane. ¡Gol! ¿Gol? Sí, lo metió Kane. ¡Gol! Acá había una pelota. Ay. Ahí está la pelota. ¿Quién la lleva? Ahora, ¿quién la lleva? Yo, el pollo mosca. La lleva el pollo. ¡Deténganlo! Que no meta gol. Voy a meter. Portero, eres mi confianza. Tápala. Ok. Dispara ahí. ¡Engordó! ¡Ay! ¡La falló! Muy bien hecho, portero, ¿eh? Muy bien. Ahora tú, Kane, toma la pelota. Oh, no, chicos, Kane Tómala. va a tomar la pelota. Voy a meterle un gol a ese narizón del... ¿Dónde quedó la pelota? Ay, Él se perdió. Vean, acá está. ¡Ándale, Kane! Se me cayó la pelota. ¡Saca otra! Ya la tengo. Ok, Tengo que impedirlo. ahora métele un gol. Ay, fallé. Ah, sí, prepárate que te va tu gol. Oh, no, tenemos Sí, que decirle voy. al portero. Oh, ya te va el gol. Portero, tapa la portería. No, viene muy rancio. Kane le pega muy fuerte la pelota. Tengo miedo. Dispara, Kane. Kane, no lo hagas. Sí. Ay. Ay. El portero. Ah, ay, muy portero feo. Sí, sí. Pues Ah, la tengo otra vez. ¿sí? Ay. Me llevo la pelota. Me llevo No, la pelota. deténganlo. No, ¿quién se quiere llevar la pelota? Mía, Kane, mía. quita tu nalgas de mi cara. Dámela, dámela. Mía, la llevo. Kane, esa es tu No, Kane, ¿dónde vas? Espera acá. Ah. Ay, ven para acá. Me confundí, perdón. Ahí va mi gol. Oye, toma, encerrado para que no me quites. Ajá. ¡Gol! Gol. Lo que estaba enrejado. Sí, sí. Sí. Eso está 3-2 ahora el Kane. Ay, no, ahí va Kane. ¿Agarraron un avión o qué? Venganza. No. ¡Deténganlo! No vaya a meter un gol, por favor, señor. No, ¡ay! Gol. ¡Gol! Oiga, están prohibidos los carros. ¿Quién dijo que podía meter un carro? Piu, piu. Oiga, está disparando en el estadio de fútbol. Ay, estamos 3-3. Ay, no te lo puedo. Adiós, carrito basura. Alúmbrame, luz. Yo soy el winnerino. Ahora sí, Kane, mete el otro gol. Tiki, tuquita. Esta oportunidad. Ok. Para que sea el 4-3. Estamos empatados. Kane con un piano, no, con una Ay, pelota. Ay, la pelota. Dame la pelota, voy a meter un gol. Voy a meter un gol a ese narizón que está ahí enfrente de mí. ¿Qué es eso? Kane, ¿qué lanzaste? ¿Qué no sé? Eso no es una pelota. Ay, perdón, me equivoqué, pelota. Aquí tengo la mía. Ahí te va ese gol. Eso es una caja. Ay, Wow, qué meteré buena gol con la puntería. caja. Qué buena puntería y tienes, Kane. Adiós. Ay. ¿Dónde está la pelota? Saca la pelota. ¿Qué es eso? Tiré la linterna por accidente. Ay, no. Estamos empatados. ¿Quién irá a meter el próximo gol? Kane ya tiene la pelota, por fin. Kane, dispara. Con Esto toda está- tu fuerza, métele un gol a ese portero panzón. ¿Qué hizo? No funcionó. Es mi oportunidad. Acá ¡Métele tengo- gol! Oh, no tiene la pelota. Kane. Dispara, Kane. ¿Cómo le hará? Toma, dale duro. Ahí te va esto. Ahí te vas a portero feo. Ah, no. La falló. Ay, ¿cómo? Ay, no, Kane. Kane, te hará otra oportunidad. No me lo agarrar. Kane, dispara. Dale, chuta. Veamos. Oh, voy a hacer un tiro súper potente. Wow. ¡Bú! Wow, Kane, qué potente es. ¡Bú! La champ. ¿Qué? ¿Por qué? Ah, ok. Y Kane sigue intentando, nomás no. Ahora sí. Dispara. Se prepara. Dispara. Y. Tengo que grabar mi momento más épico. Yo.
Kevin, pero no la metiste en la portería. ¿Cómo estás menso? Kevin, tú puedes. Vete por lo menos un gol. O medio gol. O Ahora sí que dispara. Dispara, Kevin. ¡Super Saiyajin! ¡Gol! ¡Gol! Después de 10.000 intentos. Ok, ahora sí voy a meter gol. ¿Qué? Portero, mete gol. ¿Qué? ¡No! ¡Deténganlo! ¡La falló! ¡Ay, no! La pelota se salió. Sí, la falló. No fue gol. Sigue ganando Kane. Sí o no, no que te parece. Aparte estaba jugando contra el futbolista. ¿Dónde quedó el futbolista? Acá ¿Dónde estoy. está? Voy a Acá. ver la Macarena mientras. Kane, veamos si me pueden meter otro ¿Dónde gol. está? ¿Me tuvo miedo o qué? Voy a poner la victoria. Tengo otra No, portera. soy yo. Voy a meter otro gol. Aquí estoy enfrente de la portería. Disparo y. Se prepara para disparar y. ¡La falló! Sí, pero para allá no. Que la portería está enfrente. Ahora sí, prepárate, portero panzón. ¡Gol! Supuestamente. No fue. Kane, te trata que yo te puedo meter gol desde acá. Acá no. ¡La falló! Ahí se fue. ¿Se fue? ¡Metí gol! No me veo, está muy lejos. Toma, Kane. Estamos 4-4. Hoy te va otro gol. Prepárate. Portero panzón. Ahí te va este gol. Verás. Los mareo. Doy vueltas y vueltas y vueltas y vueltas. Doy muchas Falló. vueltas. Ay. Kevin, estás ciego. ¿Qué tiene la portería? Tienes la portería enfrente de ti. Ve por allá rápido. Rápido. Métela. Se me cayó. Ay, está más ciego que qué. Dispara. Y. ¿Qué hace? Dispara. Está enfrente de ti. Ay, no, es que no veo. Métete con tu pelota. ¡Gol! Ay, ¿cómo no te va a meter un gol si soy un portero muy bueno? A ver, Wayne. Güey. No me llamo Kane, no me comen el nombre. Mi mami me puso ese nombre, me lo puso con mucho cariño. ¿Por qué le puse De Wayne? hecho me puso Kane precioso, eso es mi ¿Por qué nombre. le dije Wayne? ¿Quién sabe qué estás pensando? Cabeza de huevo. Ahí te va otro gol porque te no estés burlando. ¡Gol! Bueno, está bien, no entra. Dígale, Kane. Voy a meter gol. Ay, no. ¿A dónde vas, Kane? Kane, traes la pelota tú. Sí. Mete gol. Acá. No, la que estoy yendo es tu portería, ¿no? Sí. En realidad no, esa es su portería. ¿Qué? ¡Autogol! Ok, porque hay como 3 pelotas en tu portería. Bollito, creo que ganamos. No, está empatado, estamos 6-6. Sí, estamos empatados. Eso no puedo. Están empatados porque Kane está bien menso. Ya me cansé, me voy a quitar mi sombrero. Ay, que se lo ponga mejor, está bien feo. ¡No! Oye, quiero un Chernobyl cupcake. No, el que ganó el juego te ganaron Chernobyl Hotcakes. ¡Cupcake! Cupcakes. Así que tienen que meter. Este juego es a 10 goles, van 6-6. Les faltan 6, 7, 8. Les faltan 4. Oh, no. Así que pónganse las pilas y metan goles. Metan goles, cabezas de huevos. Un Chernobyl cupcake. Ay, qué rico. Espera, Y porque... el partido, ¿quién sabe qué pasó? ¿Quién trae la pelota? La trae el Kane, da a meter un gol. Se dirige el Kane. Ay, ¿qué es eso? Me equivoqué. Ay, qué picote. Ahora sí estoy listo para enfrentarte, Kane. Voy a meter un gol, sí. Voy a meter el gol número 7. Eso es trampa aquí en Francia. ¿Y la pelota dónde está? Creo que tiene 2. Kane, te faltan 4 goles, apúrate. Tuki, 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 Ay, no, tuki, Kane. tuki. Cayó 2 pelotas. Portero, tápala. Sí, ¡Gol! Ah, no entró. No entró Y todavía. 8. ¿Ya entró? Ah, No, no pueden tantas pelotas, no cuenta. Solamente una pelota tiene que entrar. Así que no cuenta, solamente un balón tiene que ver en la cancha. Es igual. ¡Gol! 7-6. Sí, Kane, metió otro gol. Deja de estar jugando ya. ok. Ven por allá, rápido. Kane, no te marees. Agarra la pelota, Kane, ¿dónde vas? No me marees, lo siento. Apuntaron las matrículas. Voy. Démela. Démela esa pelota. Ahora sí, prepárate, cabrón. No puedo pasar, tu pico está muy grande. ¿Dónde está la pelota? Acá está. Enfrente de ti. Ahí está. Se lo Rápido. bloqueo con mi pico. No. Bríncalo, Kane. Oh, no. Bríncalo.
¿Qué hizo? No sé. ¡La falló! ¡Kane, rápido! Kane, agarra la pelota de nuevo. La tengo. Ahora sí. Métele gol desde aquí. No, está muy lejos. Sí, ahí está. No, nunca me meterás un... ¡Oh, shit! Kane, ¡Gol! esa era tu portería. Kane. Es un cabeza de huevo, verdaderamente. Ah, sí, te metí. ¿No? No soy Kane. ¿Quién eres? Soy Wayne. De hecho, sí. Soy un Angry Bird. ¡Ah! Fuimos engañados. Soy Bobonator. Ay, no. Con unos lentes. No, mejor en Angry Birds está más bonito. Ándale, pues, vamos a meter el partido. ¡Goles! ¿Cuántos llevo? Llevas 6. ¿Ocho, 6 a no? 8. No, lleva. No, yo El llevo narizón mosca lleva 8. 8. Sí, Tú llevas 6. Apúrate. Ay, te vendo picote. Ok, tengo que ganar. 8. 9. Ay, 10. por tramposo. Está 11. empatado. No se vale eso que está haciendo. 12. Gané yo porque hizo trampa. Ay, no serán 10 goles, señor. Descalificado. ¿Y esa hecho? Creo que me quiere perseguir. Hay un árbol cerca de aquí. Bueno, creo que eso de ahí es un árbol. No, Toma. ¿quién está jugando fútbol? ¿Se puede saber qué están haciendo? El video se salió de control. Oh. Mi portería, que lo está destruyendo. Ay, falló. No fue gol. Oigan, ¿qué está sucediendo? El señor descalifica a Huevonator. Lo calificado. La luna, señor, vaya a visitar. ¿Qué estamos haciendo? Váyale. Ah. Bueno, ¿y quién ganó el partido, pues? No sé. No le ganó, fui yo, el Kane. Ah, fue Huevonator. Bueno, Huevonator, porque el Kane ya se fue, no sé dónde ganó. Bicicleta de niñas. Ay, no, ¿dónde va? ¡Ah! Ay, no, estoy de salud. ¡Hola, humanidad! ¡Adiós, humanidad! ¿Dónde fue? No sé, se fue. Se fue a vivir a Japón. ¿Se fue a Japón? Que le vaya bien. Espera, creo que estamos viendo. ¿Quién viene? Nenonator. Por lo pronto el Kane se fue y el otro que está en la mosca. Huevonator. Por eso ya es Huevonator. El Kane se fue. No, Kane es Huevonator. Ah, Kane es Huevonator. Es que era una versión falsa de Kane. Ah, ¿no era Kane? No. ¿Alguien viene? ¿Alguien viene? Bueno, venía, no veo nada. Señores, ¿cuándo va a venir Bueno, no hay nada en la, no hay nada en la tablet, ya no veo nada. Acá estamos viendo nosotros y no vemos nada. Bueno, No vemos nada, no se ve voy a nada. bailar tutuburu, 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 tutuburu. El baile de la victoria porque ganó la mosca el partido. ¿Dónde está Sí. Huevonator? O bueno, entonces subió una bicicleta de niño y ya no se volvió a De ver. niña. Gané el partido de la Champions League. La Champions. La Champions. ¿Qué es ese ruido? ¿Qué es ese ruido que se oye? Tutururu, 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 tutu. 1, 2, 3, 4, wara, wara, oye. Chuchu. Chin, chun, cha. Chayun. Cha, cha, cha. Ya despide el video, pues, ya dale. No Se apareció. supone que el video se trata de fútbol y no van hacia otro lado. Voy a grabar aquella entonces, pues estás con aquella. No, ya. Pues que acá no hay nada, Gal, no estoy grabando nada. No estoy grabando nada. ¿Y el juego de fútbol qué? No sé, desapareció. Bueno, aquí vimos el programa, el ganador fue la mosca, porque aquí le anda pasándose en la bici como loco. No sé quién es, oiga. Ya me hice bolas. Enciérralo. Qué bueno, déjalo encerrado.
Déjalo encerrado, por feo. Se supone que era un partido de fútbol. ¿Dónde quedó el ¿Y fútbol? metiendo biscuit case? ¿Dónde quedó el fútbol? Ya no hay nada de fútbol aquí. Se supone que si ganaba... Este era el partido de fútbol. Se supone que si ganaba me iban a dar Sí, chino biscuit cómanselos, ahí están. Wow, son 1,000,000. Sí, cómanselos. Y despide el video. Aquí despedimos el video y nos... Comiendo un Chernobyl hot case. One, two, three, Bye.